Li ev meşa mezin ku li Qamişlo çêbûn yanî hejmarek mezin ji jina heta êgo êgo nebîstibû digot çilo em pê nehisiyan em ê jî derketana. Yanî acizîk felen ji alî milet heyî ji jina ji zilama. Ino çawa insan karîbê hevjîna xwe bi vê beşaeta hanê bikuje. Yanî meselek me yê kurdî heyî dibê heger zilam hûr bi jina xwe naxwe. Ê evaya ji gura jî xerabtir kir. Yanî irhabek yanî qetlek wilo gelekî bi beşaet. Gerek em jî li ser nesekinin rastî û em jî vê mijarê dişopînin. Mala jinê bê em ê em ê van doza divê em di hundirê mehkemeyê de bi xurtî bişopîn û em nehêlin ku bi ceza wilo sivik jî derbas be. Jixwe divê bi cezayê gelekî giran be û jixwe nerîna gelî ku di van meşa dihat xuyanêkirin her kesî digot digot heger ku ew zilamê li Amûdê hevjînê Felek ê ku di şeva dawetê de ew kuşt ku heger ku biha. Necah Emîn, endama Rêveberiya Rêxistina Sara, Bi rastî me dî û di vê fitrê de tundî ser jinê zêde bû. Di vî şerê dijwarî ku bi ser miletê me dihat, yanî di heme nahiya de di vê îqtîsadî de, di a civakî de, yanî di heme tiştî de me nanî ku mafê jinê tê windakirin û ev jin gelek tundî ser tê marisandin. Bi rastî ku piştî me ev tundî wilo dî, me wek rêxistina Sara, Me xwest ku em rabin bi hemlakê, ev hemle wê bidomîne ser neh meha. Şîarê hemlê Jin jiyan e, jiyanê nekujin. Bi rastî em derbas dibin gelek menatiqê di domnê beled de û em derdikevin dervî beled û gunda û em ji heme mukewîna jî em tevlê dikin û em semînêra xwe didin û bes ne jin tenê ji ber ku heta ana pê şeş sal heft sal wek sar e. Em tewîyê didin jina gava ku dirin malê yanî zilam teqebûl nake. Dawa mafê xwe dike zilam bê di her bûrdî ja mafê te. Bes gava ku zilam jî rûnên hêdî hêdî em belkî em û rê ji ber kuştinê û tundiyê bigirin. Bi rastî em dibînin û zilam gelekî teqebûlê dike û em ne dijminê zilam in. Zilam jî ew esîrê vê zêhniya zikûrî ye. Yanî wilo pêr hatî xwe liqandin ew jî nizanibê ji bo çi wilo dike. Bes neke ino bigê dereca kuştinê ino ez heqîqakê ez ê bihê vê heqîqê winda bikim ez ê vê jinê bikujim ji bo ez xwe biparêzim. Û bi rastî gava gelek ev ê tên kuştin jî bi emir biçûk in. Yanî zewacên qasîrat jî gelekî dibi sebebê kuştina va jina ji ber giv çûk in nikarin ber xwe bidin û mafê xwe biparêzin yanî dijî zilam bisekin ew dijî civakekê meselen di wecihê de radibin fega va jinê jî dikujin bin çîka şerefê de û ji bo wê hemla me ji ji 16 azarê belişî heta 25 mijdarê em herve heyvekê em ser mejarkê didin mijarê ewil a azarê Ser tundî, heme eşkalê wê û esbabê tundiyê û netaicê wê û hilûl. Di meha Azarê de, di Nîsanê de a ana em tê de, em ser tezîz li eleqat li useriyê çawa malbat dan û stendin çê bibe çawa luxet el hîwar meselen ji bo ku ev efradê meselen her kesek ji vê malbatê derkeve nav civakê meselen her yek malbata xwe perwerde bike ser vî esasî wê civaka me zû bi ser keve. Bes em dibînin ino em wek ino jin me di rêxistina de û di saziya de û di malê jinê de em dihisin em gelkî muqesir bûn ji ber ku zêde dibe ev kêmanî ji me re kuştinê jina û tundî ji bo ku em rê ji ber bigirin em giş destê xwe têxin destê hev de û ev ê ku bi kuştinê radibe divar be em mutalebe bikin ku ino hikmekî giran giran bidinê. Ji bo bibe radiek û keskî dijî li cîn di û di wextin di di dîsa dubare nebe. Ez Perwîn Bîco me, ji bajarê Qamişlo me, hevseroka Komîna Şehîd Re'ed im, taxa Xerbî. Wela ji bo ev jinê tên kuştin, çima tên kuştin? Yanî jin jî wek zilam e, hemû karî dike. Yanî ev zihniyeta berê kem bes e. Çima wilo bi jinan re tên kuştin? Jin ketiye hemû karî de. Jin di komîna de ye. Jin di qadê eskerî de ne. Jin di çeperê şer de ne. Yanî jin hemû karî dikin. Çima tên kuştin em nema zanin. Sebeba wê çi bi Xwedê em nizanin. Navê min Xidir Xelef Cefal, Komîna Şehîd Zerdeşt, Serokê Lijna Aboriyê. Wellahî evaya hinek zulmî tê kuştin. Hinek zulm tê kuştin. Zulmî tê kuştin. Yanî bê sebeb wexta meriv bes hinek iştixalî bike wan wê jina xwe bikuje. Wê roj jî mesela Tel Koçer çêbû. Yanî ew keçik hat kuştin ne sûc û ne sebeb. Yani leqebek şaş jê hatibû. Rabû mêrê wê kuşt. Yani sûcê sebeb yani ew keçik çû bê sebeb çû. Ana dijme yani baya ضد فينا ضد في تشتي ابدا ضد في تشتي قش ابدا اف تشتي ولو بي سبب يعني جن وجن وزلام قش وكا جن وزلام قش عبد الرادم قش خاني قش خاني اسرع تشتكن حم تشتكن يعني زاروكا تشتكن قش لا رادم يعني. قش كاري وايك يعني. كان زلام باري وكان قش كاري وايك. يعني فاز هرقا خذ ما ما زندكن حتى. افكاري.